Ulja on siin ja nagu sa tead, siis minu E61 viskas kuskil juulis välja jahutusvedeliku ja nüüd on meil november, on aeg tegeleda sellega, sest et ma tahaks 34 parkida siia, aga see 61 on ees, nii et proovime korda teha. Nüüd ma olen jahutusvedeliku lekke isoleerinud 3 kohta, 2 neist on tüüpvead, nii et vahetame kõik 3 ära. Nimelt, üks asi on kolmik seal sisselaske all, mis on nende tüüpviga, mis me teame, et on juba vahetatud ja mis me teame, et on seletamatul kombel märg. Teine asi on see, mis me siin eelmise aasta oktoobris leidsime, et siin on auk sees ja siit alt jookseb veel üks jahutusvedeliku toru, mis on ka nende tüüpviga, nii et proovime need kõik 3 ära vahetada. Mis saab olema omaette katsumus, sest et mina pole näiteks kunagi isiklikult üksinda sisselaset maha võtnud, nii et natukene kardan seda, aga vaatame, hakkame pihta. Oota, enne kui me lähme selle video juurde, tuletan sulle, teen siia väikse vaheteavituse, et kui sa tahad näha, kes võttis selle eelmises videos välja loositud siis elektrilise parkimiskella, siis ole hea ja püsi video lõpuni, seal räägime lähemalt võitjatest. Ullaan! Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nagu sa näed, auto on natukene üles tõstetud, mootor on meil natukene paljam. See on sellepärast, et ma tegin siin juba pisikesed asjad eest ära niimoodi, et panin siis auto service positionisse, ehk siis võtsin ära mootorikatted ja kõik plastikud, mis on seoses siis salongi filtritega ja selle stratbarri ja särgid-värgid. Nii auto on meil õhus. Võtsin põhjakatte eestpoolt lahti, et me saaks jahutusvedeliku ilusti kaussi lasta, et loodust mitte reostada. Nii et jaa, vaatame, mis me siin siis kõik tegema peame. Seda ma tean, et sisselaske jaoks on meil lahti võtta C. Seal on üks pisikene mutter, pistik, taga on mingisugune 10 mutter, veel paar pistikut, terve rida 10 sealt ja terve rida 11 sealt ja siit mingid juhtmed küljest ära, vaakumvoolikud. Nii et I guess alustame siis sisselaskest näiteks. Võt kus lops, seal taga veel üks, mida ma ei olnud näinud. Äh, 34 peal oleks palju lihtsam seda teha, sellepärast et 34 peal käib ka pott otse taevasse. Siis on 10 siin, mis niimoodi vahele ei mahu. Nii, pistikud, minu lemmikud. Üks pistik, 2 pistik. Seal on ka veel 10. Ma arvan, et see on see 10. Võib-olla on mingi petu 10 hoopis. Vist on hoopis mingi petu 10. Saaru.
sest et see on lihtsalt mingi kronku, mis millegi külge ei kinnitu. Võiski tegin sisse, laske all peaks olema veel mingi pistik veedetavalt, mida mina ei näe ega ei tunne. Aga võib-olla see on sellepärast, et mul on breekas ja kõik videod on faceliftidest. Nii, vaatame siit seda EGR-i majandust. Vaja see vakum lahti teha. Vaja see ära võtta. See ära võtta. Ta on laias laastus lahti. Tahaks sellest pistikust siin vabaneda. Kuidas sa töötad? Aps. See käis tegelikult keeretega ja see käis klõpsti lahti. Ok. Ei teadnud, nüüd tean. Paneme siis tagasi niimoodi, nagu ta peab olema. Vaatame ja loodame parimat. Vaatlikult. On kuskil kinni. Kust sa oled kinni? Opsti! Oh, ja kõik seebid on oma kohal. Ma olen proff. Ma olen proff. No näed nüüd, see on see kolmik, mis just isegi lekkis, oli lihtsalt õlileke siin. Ja siis see toru siin on see, mis kohe kindlasti on puruks. Ja teine toru on see, mis läheb siit sigadi-sagadi sinna välja. No nii, sisselase on natukene toa pooles ja kui see juba maas on, siis igal juhul tahaks ära teha ühe asja, mis mul varasemast on tegemata jäänud. Nimelt pimedad, nagu näha, siis mul siit lekib, vahetame need ära. Kõik need tihendid ja muud asjad me oleme nagu ära vahetanud, aga mitte need pimedad, mis siia kunagi ammu pandud on. Nii et võtame ka küljest ja paneme uued. Ja loodame, et sobivad. Alright, kui mulle öeldi, et Bird Clubi pimedad on, siis mul on hoopis lihtsalt Bird Club kas küljest ära murdunud või ma ei tea, mis siin tehtud on. Aga ta lekib ja seda me ei taha. Aga vaatame siis, milline mulle läheb. Suured. Üks tehtud, 5 veel.
No nii, uued pimedad peale pandud, on aeg liikuda edasi jahutuse poole. See flants meil on juba piisavalt vaba. See toru siin aga mitte. Selle jaoks ma kavatsen ära võtta siis selle paneeli siit ja siis äkki saame ventilaatori ka kuidagi kätte. Siis me näeme natukene rohkem seda, kust kohast siis jahutusvedelik sealt välja peaks tulema ja seejärel saame juba jahutus välja lasta, liikuda edasi torude voolikute juurde. Nii, mis asi sina meil siis siin oled? 30 või 40? 30. Ja kui on 35, siis ma ei ole su sõber. Sinna. Ja seejärel tahaks aru saada, mismoodi see radikas siit või see ventikas siit välja käib. Võtame siit pistikud välja. Nii, veel mingid torksid siin. 30-sed ei ole. Järelikult peavad olema 25-ed. Tää. Millega sa tegeled? Parandan 61 on. WhatsApp. Davai. Nii, mis ta keerasid? Ai, mul on küsimus lihtsalt enne, kui ma keeran. Ära keera, palun. Jah. See toru, mis tuleb siit, on ja? Jaa. See tuleb eest ära võtta või? Jaa. Davai, see on lihtsalt see vaakumpump ise jääb paika, on ju, see on üks kronku siin ja kõik või? Keerad ühe poldi ja teiselt poolt ühe poldi, siis lased selle toruklambri lahti ja all on vist ainult lihtsalt ka toruklamber, mis läheb alt sinna kuradi allapoole, vaata see väike seal all. See jah? Jah, see. Ja siis sa saad selle, EGR-i muidugi, sa ideaalis peaksid võtma selle õhutoru ka siit eest ära, see, mis sul pea õhufiltrisse läheb ja turbosse. Jah, selle, et sa saaksid teiselt poolt EGR-i sellega lahti. Aha. Ja siis sa saad selle EGR-i jahut eest ära võtta. Davai, say hi to the camera. Hai. No nii, sattusin siin Gerdaga rääkima, sattusin hoogu. Räägime üle, mis ma siis teen. Antud hetkel võtan ära EGR jahutit. Ja see polt ei mahu siit välja või? Ülinapilt mahub. Või siis ülinapilt ei mahu. Kumb. Sest et miks teha asju lihtsalt, kui saab ka raskelt? Kas see mahub siit vahelt välja? Proovime. Igastahes sain siit vahelt teada, et see EGR-i jahuti tuleb siit vahelt ära võtta. Ja seda me ka teeme, siis saame lasta jahutusvedeliku välja. Ja siis saame hakata tegelema muude kraamidega. Hops. Tahaks sealt tagant seda polti kätte saada edasti. Hops. Hops. Sinna läheb jahutusvedelik. Mis tähendab seda, et peaks jahutuse välja laskma. Selline on siis see vaheseis siin. See ootab seal. Sellele saaks nagu ligi, aga et seda keeruveeru toru siit ära saada, mul on vaja see EGR jahuti siit täiesti ära võtta, mis on justkui lahti. Ma loodan, et ta sealt alt poolt ei ole kuskil kinni. Ja mul on vaja siit jahutus välja lasta, et nüüd oleme jahutusvedeliku kallal. Mille siis laseme välja sellest seal. See punane väike kork.
no nõnda. Viimane klipp vist vajus ära kuskile, millegi tõttu ma enam ei mäleta. Aga meil on kolmik eemaldatud, meil on kõik jahkaritorud on ilusti lahti. See toru siit eest on eemaldatud. Ma proovisin küll ilma seda EGR-i jahutit korralikult ära võtmata, aga lõpuks ma lasin lihtsalt ülemise poldi lahti ja väänasin ta niimoodi paika, et ta mahuks siit vahelt enam-vähem välja. Ja nüüd ongi lihtsalt jäänud uute asjade paikapanek. Let's go! Vahepeal käis Rasmus ka külas, tõi mulle välismaalt giira kalja, natukene jõudu siia vahele ja loodame, et saame täna kokku. Kirsik on ka tagant ära aetud, et saab kokku, paneme jahkari sisse ja siis testime noh. Aga lihtsalt illustreerimaks seda, et mis viga oli, see oli ka vana, siit vahelt vist ajas välja, täpselt ei süvenenud, paneme juba kohe uue, aga ok. See käib siia ja ühendub siis EGR-iga ja täpselt siit läheb boost pipe läbi. Nüüd vana on muidugi ilusti jahutusvedeliku kausis, aga vana oli siit igatepidi paisunud ja see oli paisunud vastu siis boost pipe'i, mis sinna EGR-i läheb ja see oli siis ilusti ära hõõrunta. Aga pole lugu, paneme uute juppidega tagasi kokku kõik. Nüüd lisaks siis sellele, et kõik need vanad voljad siit kätte saada. Veel üks suur mure oli see, et kuidas see toru siit ilusti kätte saada, sest et nagu me näeme, tal on mingisugune väga veider kõverus sees, tänu millele ta siit otse välja ei mahtunud. Ops, krassavčik, BMW originaal. Ning nüüd see, mis siit tuleb siia EGR-i sisse, sealt ma säästan ka vana klambri. No siit teie vist ei näe, ei fokusseeri ära, aga siin on ka ilusti BMW märk peal. Ja tundub suht viisakas see klamber ka. Ja noh, BMW horikas siis see termostaadi voolik, 30 €, lõpetage ära. Ja siis see kolmik, mis nüüd ei ole BMW oma, vaid too on Max Gear. Aga noh, mulle meeldivad poolakad. Lisaks täheldame siin seda, et vana kolmiku tihend on jäänud siia külge, selle tuleb ära võtta. Ja ilusti puhtaks teha sellest sillist siin. No nii, nõks aega möödas, aga hakkab juba täitsa automoodi välja paistma. Meil on siin uus see asi ja uus see toru siit ja uus kolmik seal ja mitens. Nüüd meil lahtised asjad, mis meil on veel, on siis õlitipstik, muff või mapp. Jumal teab, mis see on, seda ka juba eelmine kord mõtlesime. Kütus, EGR ja kui me vaatame neid poldikogumeid, mis meil siin on, see kõik on sisselase, see on strutbaar, need on põhjakatted, sellega läheb siis see dipstick, läheb sinna külge kinni ja need on plastikud sealt. Nii et nüüd oleks justkui aeg, kui ma elus esimest korda võtsin ise M57 sisselaske maha, siis nüüd on aeg see ise tagasi panna koos uute pöördklappide pimedatega.
Ei hakka ma lasen auto alla, siis mul on mugavam. Ei hakka üldse valetama. Tundub suht skeeri jällegi. Ma vaatan, et toome need EGR-i asjad siia poole, kust ma ta kätte saan. Sama lugu sellega, sama lugu sellega, tipstick on seal. No. Oot, kus laps? Nii lihtsalt käiski või? Ainult et ma näen, kuhu need lähevad. See peab tulema siit poolt. Aga kuhu kohta kinnituus see asi siit. Peame korra siit ikka veel tõstma. Ma siis proovin natukene möliseda, muidu on pärast lihtsalt muusikavideo. Näed, ikka jäi pistik alla. Nii. Kuhu külge see kinnitus, et ta siia tolknema ei jääks. Ops. Mismoodi ta kinnitus? Aha. Tean mismoodi, aga kuhu kohta? Siia kinnitusid. Sina. Olen mina üsna kindel. Aps. Aps. Niimoodi. Very good, very nice. Ja siis ongi jäänud ainult EGR. No nii, võiks ju justkui tehtud olla. Nüüd on siis jäänud see, et paneme sisse jahutusvedeliku ja loodame, et ei leki. EGR-i vaakumvoolika külge. Opsti. Nii, nüüd võiks olla asi sealmaal, et kallame ka jahutuse sisse ja hakkame õhutama ja loodame, et ei lekiks. Kallasin siis sisse värsket jahutusvedelikku ning jahutusvedeliku sissekallamise ajal muidugi pidasin silmas seda ka, et paisupaak ei saaks märjutatud mitte ainult seest, vaid kindlasti ka väljast. Jahutusvedelik oli tellitud siis ka Mototronist, sest et Mototronist saan mina kõike, mis mul autode remontimiseks vaja on, sealhulgas nii tööriistu, autokeemiat kui ka antud video puhul ka jahutusvedeliku, nii et kui sina tahad oma auto kallal tööd teha, aga sul ei ole
garaažiseadmeid või tööriistu või määrdeid või miks mitte ka jahutusvedelikku, siis mine mototron.ee veebilehele, surfa seal ringi, lisa asjad ostukorvi ning kui sinu ostukorv ületab 55 €, kasuta ostukorvi lõpus ka sooduskoodi ULJAN5 ja saad 5 € oma ostult alla. Siis kui jahutusvedelik oli sisse kallatud, siis oli aeg hakata õhutama autot ning õhutamise jaoks nagu ikka peab ju auto käima ning kuna minu auto oli ju mitu kuud seisnud sisuliselt, siis käivituseks oli vaja natukene abi. Käivitusabiks kasutasin ma oma Lokitori ja lõin ilusti pluss-miinus kaabli külge. Nagu näha, siis mingisugust särtsu siit ei tulnud, sest et seadmel on ka särtsu vastane kaitse ja lülitame aga ta sisse. Nagu näha, 3,2 volti, ilmselgelt seal akus ei olnud väga midagi, nii et nüüd paneme starti peale, annab ilusti õiged voltid kätte ja lähme paneme auto käima. Paugupill! Ja siis sätime kõik salongi soendused põhja, paneme nii temperatuurid kui ka siis ventikad. Ventikad kohe päris põhja ei pannud, anname talle sellise esimese vurtsu ja vaatame, kuhu poole hakkab sujuma. Panin külge ka oma OBD lugeja, et jälgida siis ka jahutusvedeliku temperatuuri. Ilusti panime maksimumi peale puhuma ja vaatame, lähme sõidame ringi, kuidas auto käitub. No nii, läksime sõitma. Aga ei filminudki sinna lõppu seda, mismoodi see auto käitus päris sõitmist. Proovisõit läks võrdlemisi hästi. See auto ei saa soojaks, nagu on ta probleem olnud kogu see aeg, mil ma teda omanud olen, kuid sellegi eest ta tõusis temperatuurilt ja midagi välja ei lekkinud. Peale boosti sain umbes 2 kilomeetrit sõita ja siis kuulsin mingisugune piu käis kuskilt. Ja siis tõmbasin tee kõrvale, vaatasin, bussitoru alt lahti jäänud. Minu paha, ei pannud ilusti korralikult kinni teda. Nii et leidsin autost õnneks tungraua, mingit tööriistu ei olnud, peale paari näpitsaid, aga sellest juba piisas. Tungisin auto üles, panin boostpipe'i külge ning peale seda, kuna see video oli siis kuskil novembris filmitud, me oleme sellega kuskil 6 aega ilusti sõitnud ning väga hästi vastu pidanud sõitmise poolest. Ei ole jahutusvedelikku üldse kaotanud kuskilt, pole midagi lekkinud. Good stuff! Nii et täitsa töötas. Sellest, mis ma tegin, oli abi. Aga nüüd, nagu lubatud, vaatame üle siis selle, kes võitis selle Electronic Parking Disc, elektroonilise parkimiskella, mille on siis väga lahkelt enda poolt välja pannud Mototron. Nii et jaa, mul on siin arvuti random name generatoriga 30 inimest osalevad selles loosis. Päris hull. Vaatame aga, kes võidab. Nii, võtan siit omale arvuti. Teie näete, siin panen kuskil ekraanile ka seda, mis minu arvuti ekraanil on. Meil on siin 30 inimest ja kiri click to spin. Nii et pidulikult jõulude puhul vajutame click to spin. Ja vaatame, kes see võitja meil siis on. Oi, napikas. Priit Pettai. Plaksutused ka sulle. Nii et Priit Pettai. Oota, ma panen selle ära, siis räägime tõsisemalt. Nii et Priit Pettai, sina seal, kes sa loodetavasti vaatad seda videot, sina võitsid omale selle Mototroni poolt välja pannud Electronic Parking Disc, parkimiskella, mis ootab nüüd sind.
kuidas see aga sinuni toimetada, mina seda ei tea, kes ja kus sa oled, nii et ole hea, kirjuta mulle Instagrami, sama nimi, mis siin kanalil Uljan, või kui sul endal Instagrami ei ole, sa võid kirjutada mulle meili uljan.uljan@gmail.com ja siis juba lepime kokku, kuidas sa selle endale saad. Nüüd 29 inimest peavad kahjuks pettuma, nemad ei saanud, kui aga nemad tahavad seda siiski endale osta, siis minge veebilehele mototron.ee ja seal on ilusti see olemas. Priit, ma panen selle päkapikkude valvsa hoole alla senikauaks, kuni sa kirjutad. Teised aga, kui teile meeldis see video ja muidugi Priit ka, kui teile meeldis see video, te võite sellele julgelt panna like'i, juhul kui te soovite näha sükest auto remondi asja vahepeal, mida ma siin olen teinud või mingisugust muud lollusi sellest lõustast siin, siis võite subscribe ida see kanalile, juhul kui te ei taha. Kommentaarides soovime kõik õnne Priidule, soovime üksteisele ilusti häid jõule. Tuleb jah täpselt jõululaupäeval või jõulupäeval või boxing päeval. Mul on pühad alati nii sassis kui sassis, ma ei tea, mis kuupäev kes on, aga soovime üksteisele ilusti häid jõule või häid pühi ja näeme aga mingi moment järgmises videos.